Kut-Tasze Miloszewski z Macedonii Północnej. Wielkie brawa! Tak jest, ja tu mam taką łatwą.
zvezdi poličeni, otvojite oči, da se noge na nebo denke razdeli. Da li ima na ovoj beli sve ko ubavo devojče od Makedonče? Nema, neke se rodi ko ubavo devojče
Wielkie, wielkie brawa! Macedonia Północna, wielkie, wielkie brawa! Przyklepujcie im! Zostańcie, zostańcie. Kierownictwo zespołu Liubcio, Pecalewski, Nikolcze, Nakowski, Wasko, Andrzejewski. Pytamy tu któregoś ujecka, kto by wyszedł. O, wielkie brawa, kierownik. Przyklepujcie mu! Wielki brawa dla kierownika, dla całego zespołu. Trzymiemy kciuki też na konkursie. Thank you very much for all. Ja mu wręczą? Dobre. Thank you. Thank you very much. Maria Jowelenka, on chyba też. Moi drodzy, to dzisiaj właśnie Macedonia kończyła ten nasz program. Myślę, że pięknie zatańcowali po kole, tańce bałkańskie z Macedonii Północnej, także bardzo im dziękujemy. Thank you. Dziękuję pięknie. Wielkie brawa, Macedonia!